Nyob zoo txhua txhua tus cov phooj ywg yom. Kuv hnub no kuv khoom me ntsis thiab no yom, ces kuv yuav los coj peb mus qhia, peb mus tso peb tus duab tuaj rau peb tus YouTube na yom, thiab kuv qhia peb mus hloov peb tus mawm khaum na yom. Yam tias peb tsis nco peb tus mawm khaum no ces peb rov qab mus tab dua ib tug tshiab na yom, mus tau dua ib tug mawm khaum tshiab na yom, ces peb thiaj nco na yom. Ces kuv yuav qhia peb mus rau na yom. Thaum peb mus no ces peb mus rau peb lub YouTube na yom. Peb mus rau peb tus YouTube na yom, tus lub YouTube liab liab no na yom. Peb yuav tsum nkag mus rau na yom. Thaum nkag mus txog hauv, peb yuav tsum mus rau peb tus YouTube uas nyob saum no na yom. Peb yuav tsum mus rau saum no yom, ces peb nkag mus rau na yom. Thaum peb nkag mus txog no ces nws muaj ib kab ntsuab ntsuab nyob ntawm peb tus YouTube na yom. Ces nws kuam liv taim khuam Google no ces peb yuav tsum nkag mus rau na yom. Ces thiaj li hloov tau peb tus mawm khaum thiab thiaj li rub tau peb tus duab na yom. Ces peb nkag rau na yom, ntawm no yom, ntawm lub kuam liv taim khuam Google no yom. Ces peb nkag rau hauv na yom. Ces nej ua siab ntau saib na yom, cov paub lawm los thov zam txim thiab, cov tsis tau paub no ces nej los saib nej thiaj li paub ua na yom. Muaj ib txhia phooj ywg lawv tsis tau paub mus rub lawv tus duab tuaj rau lawv tus YouTube na yom, thiab lawv tsis nco lawv tus mawm khaum na yom, lawv tsis nco lawv tus ntawm no ces lawv xav mus tab dua ib tug tshiab lawv tsis paub tab na yom. Ces kuv yuav coj yuav qhia nej mus tab dua ib tug tshiab thiab rub nej tus duab tuaj na yom. Saib zoo na yom. Ces thaum peb txog no ces nws muaj lub tsa tsuj na yom. Thawj thawj no ces nws mus txog lub tsa tsuj no yom. Thaum ces peb mus kab uas thông tin cá nhân na yom, ces thiaj yog uas yuav mus hloov peb tus duab tuaj, tso peb tus duab tuaj thiab hloov peb lub mawm khaum na yom. Ua siab ntev saib na yom, ces nkag mus rau na yom. Ces thaum ntawd peb txog li no yom, peb tsis tau muaj peb tus duab ces nws yuav tawm zoo li qhov no yom. Ces kuv qhia peb mus tso peb tus duab ntej na yom. Ces peb nkag mus rau na yom, peb taus kiag mus na yom. Ces nws yuav tawm đặt ảnh hồ sơ no ces peb yuav tsum nias kiag na yom. Thaum li no ces nws muaj ob kab ne yom, ib kab ces peb thaij, ib kab ces peb mus rub peb tus duab qhov hauv peb lub xov tooj tuaj yom. Ces peb mus kab qhov qab ne yom, ces nws tawm zoo no yom. Ces kuv tso kuv li ib tug tuaj na yom. Ces zoo no yom, ces kuv tso kuv tus no yom. Koj nyiam tus twg ces koj txog tus twg na yom, thaum ces koj nias lub xác nhận no yom. Thaum ntawd tau li no yom, ces nej siab ntev saib na, ib chim no ces los na yom. Ces ib pliag no ces peb tawm los ces tau na yom. Ces kuv yuav qhia nej mus hloov nej tus mật khẩu na yom. Ntawm no yom, ntawm no na yom, kab no na. Peb mus kab puag nram qab uas kuv sau lub loj loj na yom. Kuv sau lub me me no ces yog peb yog txiv neej los yog poj niam na yom. Ntawm no ces yog peb lub hnub yug hli yug na yom. Ntawm no ces yog peb lub npe na. Nej mus kab nram qab kuv sau lub voj loj loj na yom, ces thiaj yog mus hloov nej tus mật khẩu na yom. Ces peb nkag mus rau hauv na. Peb nkag kiag mus na yom. Nej ua siab ntev saib na yom. Ces no yom, nej saib na yom, kuv twb hloov tau kuv tus duab tawm saum no yom. Ces kuv tus duab YouTube ces tawm saum na yom. Ces piv hais tias peb mus nias ib lub na yom, peb nias ib lub peb tsis nco na yom. Saib ib zaug ne nws zoo li cas na yom. Ces nws zoo li no yom. Mật khẩu không chính xác, hãy thử lại hoặc nhấn vào bạn quên mật khẩu để đặt lại mật khẩu. Ces nej nkag kab nram qab na yom. Thov txim ntau na yom. Nej nkag kab nram qab na yom, quên mật khẩu na yom. Ces nej nkag mus na yom. Ces thaum ntawd ces nws yuav tawm zoo li no thiab. Ces Nej sau ne yom, sau nej nco ne na yom. Qhov no ces peb mus ua ib lub tshiab na yom. Peb tsuas sau tau yim lub ne yom, yim lub ces thiaj li laib ne yom. Ces kuv sau kuv li ne yom, nej sau ces nej nco nej ne yom. Nej sau ces nej nco nej ne yom. Ces peb nias lub ntawm no na, lub tiab thiab no yom. Ces peb nkag tso lub no yom. Seb nej zoo li cas seb nej puas laib ne yom. Kuv los kuv kuj tsis paub ntau ne yom. Cov phooj ywg nej paub tshaj kuv no ces kuv qhia tsis yog no ces nej ho los pab peb sib coj los qhia ne yom. Qhia rau cov phooj ywg lawv tsis tau paub nyuam qhuav ua YouTube tshiab tshiab ne yom. Ces tawm li no ces peb rov qab sau dua ne yom. Peb sau peb lub qub puag ta nco ntsoov ne yom. Ces peb nias kab hauv qab no yom, kab hauv qab los peb sau rau ib yam nkaus kab saum toj no yom. Li no ces peb nias kiag no yom, peb nias kab ntawm no yom, saib zoo na, kab no na yom. Peb nias mus seb zoo li cas na yom. Li no ces tau na yom. Tawm li no ces peb nias lub lwg no yom. Zoo li no ces bảo vệ tài khoản của tôi no yom. Ces peb nkag rau no yom, lub no yom. Li no ces tau na yom. Xyov ib chim peb saib na yom, siab ntev saib na yom. Nej cov tsis tau paub ne ces nej mam saib ces nej thiaj li ua tau na yom. Thov txim ntau kuv lub mam muaj tsis qeeb ne yom, ces nws yuav khiav tsis nram ne yom. Zoo li no ces tau na yom. Ces nws tseem yuav rov qab yuav peb ua ib lub tshiab na yom. Thov txim ntau lub tes muaj tsis cuam kev na yom. Li no ces ntawm no na yom, ua peb kab saum no yom. Ces thov txim na yom, kuv lub no ces nws muaj tsis yuam kev zog lawm na yom. No ces tau na yom. Li no ces peb nco ntsoov peb tus mật khẩu na yom. Ces peb yuav tsum nkag ntawm no thiab yom. Nws yuav muaj ib kab txwm ntau no, ces peb nias đăng nhập no yom, peb nias nkag mus na yom. Peb nkag rau ces nws yuav zoo li no yom. Thaum tawm li no ces peb saib tau ib pliag saib nws tawm cas na yom. Bạn đã xuất khỏi tài khoản Google của mình, đăng nhập thử lại để tiếp tục xác minh danh tính của bạn. Ces peb nias lub tiếp theo ntawm no yom. Lub nyob hauv qab no na, tej zaum nej tsis pom na yom, nyob hauv no na yom. Ces peb nkag mus ntawd na yom, saib nws zoo li cas na yom. Thaum tawm zoo li no yom, ces peb rov qab nyem peb lub mật khẩu puag ta na yom. Peb rov qab nyem peb lub mật khẩu puag ta peb ua hauv na yom, peb yuav tsum nco na yom. Li no ces peb nkag mus na yom. Peb nkag lub tiếp theo no yom, ces ib tau na yom. Li no ces laib na yom. Ok, li no xwb na yom cov phooj ywg txhua tus na yom. Li no ces tau kiag na yom, peb thim los na yom. Tso no ces laib kiag na. Zoo li no yom. Ces peb tus YouTube ces nyob saum no ne yom. Nej ua ces nej yuav tsum nco ntsoov na, nej muab pij los sau rau tseg ces lwm hnub nej hloov xov tooj ces nej thiaj li rub tau los na yom. Peb nkag mus saib peb tus YouTube saib zoo li cas na yom. Li no ces laib na yom. Ok, duab ces tus duab no ces ib chim nws txawj tawm no yom. Ib chim no ces nws txawj tawm na, peb nyuam qhuav los txog zoj no ces nws yuav tsis tawm tam sim no yom. Li no xwb, mam sib ntsib dua cov phooj ywg txhua tus na yom. Kuv los qhia nej li no xwb yom. Yog cov tsis tau paub no ces nej los saib ne yom, ces nej kawm mus ntxiv yav tom ntej yom. Muaj dab tsi no ces kuv mam piav qhia nej lawv qab thiab yom. Nyob zoo txhua txhua tus phooj ywg na. Sib ntsib dua.